المجيد ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Апэрэмкӏэ тыкъызэӏукӏагъ. О, зесагъэр аса, зесагъэ чӏыпӏэмэ афэдэп тызыщыӏукӏагъэр. Тызтэгущыӏэтэри мовдугъэу зегъэпхыгъэр лӏэныгъэм егъэпхыгъ, хъэхалъэмэ ягъэпхыгъ. Хъэр ар зегъэпхыгъэ, адрэ дунаем егъэпхыгъ. Ыги афэдэ дэдэу тызпэкӏэрэплъырэм, коим уздаплъэрэм, тэдэги яни щыӏакӏэр рэхьат. Анэгэ щыӏэх яни цӏыфхэр щыӏ. Мо тӏэкӏор тэдэги лӏагъэм фэд шъолъэгъумэ яни мэзах тэдэги. Яни пкӏэрэ дунаем къытехьагъэм фэд. Ыги да зэхэси ары загъорэм уизакъоу къыздахьэрэм я гъусэ тӏущы горэ икъоу тэдэги шъэфы. Макъул коим дэсым къичъыхьэу ошӏэба хэти ихьаяты хэгъэнагъ. Моджэ خلاص къахьыжьыгъэр нэмыкӏэрэ дунай. Эй, мыр тишъошъурэ хъун фай, хэтымги мо тӏэкӏура тыкъыздэкӏожьытэр яни. Моу тиунэ яни, зэпсэумги аужым хэтми иунэ мо тӏэкӏор ары. Арти мы унэр ары егупшыс яни, тэшъутэу бгъэухьазырыт. Къыздэкӏожьытэги ары узпэплъэн фаер, бгъэухьазырын фаер. Цӏыфэр еӏо унэхэу أربعة иӏ. Япэрэ унэр янэ иныбэ илъэу зыхъукӏэ. طيب джары япэрэ щыӏакӏэр. Уянэ иныбэ укъикӏыгъ. Ятӏонэрэм дым дунаер ары. Егм дунаер щыӏакӏэ итхъэгъуагъэрэ пшъэшъуту тэлъкотэр Тхьэм къыпфишӏагъэхэ яни уипшъэ къиӏитхэр мы дунаимкӏэ. Ныбэм идэжьгэ бэба. Яни мыщ илъэр рэкӏрао ешӏа. Тхъэхьари ишӏэрэп тэрэзба. Яни ныбэм идунае нахь гъошъугъон мы дунае тызтэтэр. Джащ фэдэ къабзэу хъэм идунаер дахьат идунае нахь ӏоф. Яни ралъэрэ шъумышӏо, шъуралъи خلاص щылъ рэухыгъ яни. Ла ипкъ рэлъагъ. Бэс нэмыкӏэрэ дунае гом рэкӏуагъ. Ектэшъуту кӏалэр ныбэм илъэу зыхъурэм. Яни дунае го иӏэба. Дунае гори. طيب هيك дунай а кӏалэм тыгъэ удэгущыӏэшъутэу Тхьэм къигъэфымэ, фэтӏуатэмэ дунае щыӏ, таксихэ щыӏ, ишъхьэ тэфэтӏа. Ла джащ фэдэ къабзэу хъэмги дунае щыӏ. Дунаем нахь гъошъугъонэу. طيب ащ икъужьи аужырэ дунаер лъэу ахърэтэр ары. Я джэнэт, я джэхьэнэм. Нахьыбэу кӏон щыӏэп. الله سبحانه وتعالى مثل كيف يقول حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. مر آية كزي أوتر تقزيقا كافر رار كافر زلطرم دين بلتغ زلطرم فيش غورا أدر دنايم ققوا جاز وقت حابة دنايم جيش فدا قابزو أدر دنايم خحا أدر دنايم وسكا حرام سب سبتر أدر دنايم تلغوت رخورر ملائكة فوت لغو جينة فوت لغو من دنايم تلقى نم يمتلغو تغكر وتلغو بلا شبقر بصار يا زبوتك إشكي أبو تاوي اشتسم لجا اشتسم دواء اشتا إيمان سيم آغي أو كافرم أنا تلي أورا يا رب قسا غزجي أو يعني راثر بترو ملائكة فقيك بسكاترو جازغم تي أوتر يا رب قسا غزج اشتا نحيو ززغت خنفش نحيو سلجن فش بارس وغين فش نحس جاجون فش أفشا لا يبي أورا زز فاين أبو يا رب قسا غزج بساعة سلجنو نحن ما زق بفطنو نحسق ودونو قارنا بساير تم دونايم زين سكوتر دبسون قلت مع صبا سيس تصف شوي تصف دبسون قلت شحال جو هيك كافر كم ياش حمز جور خير زل ثرم تصفر يقوتا لو أكرب خاعو كرب إنما يا قسغزج ترزز قب فلجنو يقول أرتي لي أورر يا ريتي أتصفر رمصاغو أفتيم أغو يرقو بشيسي أنا فهم قزر الستم توج ورلاش دنايم الله سبحانه وتعالى مشتا قرآن قيغاكوا شتا نبي قيغاكوا قيغا صنفوس هيك تغا ويحات مو غبز غوري وصلار بترو قبل جاحك ملائكة كرسوس أس ويبسك عتخ واوخ ترى أخرى أنا ما زبسوش تغبي أرو دا أشتغب بس قسا عغب صاغب جرب بوتا أرتي جشتوم أنفس جا تحم قيغاكوا پیغمبر خر قرآن قريغا درس كتيغا أوخ امتحان قيسون دناير امتحان دناير يعني دنايم حات مش أو تخو تتنفسق يا بشي سيكس غورم تغا حب قتحني وتكم حب قوستني مرز الدرم دنايم مفدرة خجرة تتم كسرين بأربع شعود يعني وتخجرنا بقى وش بقى شغل قب وترش تب جار دنايم جار تخاوش ارتغى نقف نوع نبصاصة جار راح تخاوش بس حبز بدركا كرم يسرين بأربع شعود قوجيكا وصلت. زقوم قابليش طا. دايلة زاولة خيتي درتو. بس لو يبملا سش آكا قصفيرق صراحة هيك زرش أسي زرت جي. زيادة سمت خجرمي قيم خقسة خومي أحبري سرم درس شرع جربات أوتا. حم جارختي أورم زوناير يأو تفزوت خجغي تفديس قين وخوجي زقورم وصلت وزلت لرم ودقيش أرى وهتب. يعني أرتي يعني شفيع زرقون فدو 70 سنة تغا وتخوتته. طيب 70 سنة قين وخوتته توري الرصابة سروخو جانا تقبغ خاوز خرم خلاص. عشان زود خاغو جهنم قزب غاخر يمكن بالحق. أرتي بسمانيك بسنفاي ينم تفشوت حالي غير زود رباكر توقي غاخت. أرتي تلو قبرر. خرزش غاش يا برا ودنايو دم دناي تزتك جرم يا برا تشقو تخنايا أوبا ما حطو تزكوتر خرار. خمو بلبكين شاب. دنايا مقتكني جانتم يحن شاب. طيب شبقش جاشي صخ خرار. طيب يا خم تشتوكوت فاي. أرتي الله سبحانه وتعالى في أورا دنيا تتكتر ويعني رصات ويبصاصي رصات ويشيزي رصات ويوسخي رصات. طيب وش أمقس حمل بشكويت مقاس نحبس صغير رصات تلاقوت بوقين ك زغورم قننت 100 غوروي بجو زغيب وصوص كتر رصاغو. طيب وزاق زبص رصات كل نفس ذائقة الموت بمعنى وصا بسز بيت كتر رصات رمضان شاب ملائكة رصاته. طيب جينا كرصته زبسة ورصت كل من عليها فان دنا يمتت كتر رقوتيو كتقنة الله سبحانه وتعالى ميزاق. طيب أرتي عن صنغرت أكيد حتى 70 سنة 100 سنة سعيرو صنيت الله أعلم. أرتي بغنبارم صلى الله عليه وسلم قتيوا خكاسم في كشتا جا صنغمو يفش تنفس 24 ساعة دون أيام كم تنشغل نفس زغورم نمازر بصنفايو يبقى ينفس حرام كزر مغاخو رم كتر بصنفس يوكسس أمر من بتينو تخاعو جوشي بدون تخاعو جو واحد ويبقى كتانا ما زبستو ويبقى كتا مش سلجرم الحرام تاويف يا أنا ما زبصرب يا حرام قوفا غاخر فوق زي غو كتا لا أنا ما زبصرب زي غوتا زي غوتا جرت صنغش شو يقول سعر حساب واسوت قبدوك شاتك قوب كتير أمر ما أكمل عن قفش زخرا وفي غبتة بيدون أي عادي قزرك وما فقس أزم وتش كي قفش سجي هتي غير قفش كي ما فقس شو لك هذا أزم تتو عتي ما شو تقول دين تيم قفش أكثر يعني ما فقس أزم لك يقفش سوا شو ما فقس بشكرة جاكتلوس بدي غيكرر ترزتي قفش ربي أر ودرباكم ودرباكم تي قفش تغاغيت مزداقة غيك وتغب فاضية تي واختك وتتحنفستو هيك ده قربتي واختك وتتحنفسو تتي نفس كم تجلا على الأقل تحم فردقتي الحاغر حرام فكما بتجوز صنو تقسي في نار أرتي بغنبارم صلى الله عليه وسلم في آخر خاتم فيك شتا آخرته فيك قيغيكيوا خاتم قفص قز فيك تا آخرته ويك قيغيك رفص. عثمان بن عفان رضي الله عنه بغنبارم زرش أقري وعجنة ميحات كي أرخ خاتم قزيك رم خزي تورم رغوش تغيو يجاك أرو الصنفنس أنا رأوش توغ قرآنم قيجك زخرم جنتك هيك جهنمك هيك زخرم وغرب شتخم قتزدوك شعكرم وغ شيء واغر بغمبارم صلى الله عليه وسلم يؤس أغيو إن القبر أول منازل الآخرة خريا ويا برونو يا برتقوق زسترار. طيب فإن نجا منه صاحبه فما بعده أيسر خمي أسز في غغرة يا بو جو قزدك وتيغو خموز فكرم يوقنا أغر أصه. طيب وإن لم ينجو منه فما بعده أشد وزفم كرم دمخام يقوجقك وترنحقين قفص في غغريوة أدقى الربيع بن خيثمة يؤو صدق قرا يا شاو خيتخو يبوا يا إيمان هم زاب لجح خشتاخا 24 ساعة تفتز غتخت شيكسش كتا تلوز غتخت ختز دوك شاتا أخرب يقون فايخ 24 ساعة يبو دركرة جوا أخت حاق سوق بجمة حمسي وجغمة حمسي ريم جاسمة يإيمان قزيخرم بلجح جزان شو يإيمان سفرم مينوسم شريغة حرب تلاقي صورة خيط خو شاوم دغوالحي خم دغوالحي خم ويغشتت با دغوالحي خم تلاقي يا رب ارجعون جا آية تخزي جا غم قي يا رب كسر غزجي أدنى يمرك ويدر ترم أرديلة وات جفتو يأوي. Анэкӏэ къэтэджыжьи зыдэгущыӏэжьы. Я Рабиӏ! Тхьэм укъытигъэхъожьыгъ мары дунаим. Да зи зыдэмынэу тыкъуитыгъ, улӏагъэп, лажь. Зыщымыгъэгъупш. Джэшъути ыгу къигъэӏижьыщтыгъ лъэуж. Хег хъу тыздагъэгъолъхьэтым тракторкӏэ къатхъуи ятӏэрэ джары тэ тлъэгъурэр, тэрэзба? Дым хъу зыфатӏорэм Аллахь субхьанэ тэхьалэм сифатхэр къыхилъхьагъ. Цӏыфэр хегэ сифат иӏэба, цӏыфым тхъунэу тэӏоба? Адыгэ фэдэ къабзэу хъэм иӏ. Япэрэ лъэу къэгущыӏэ. Э, хъэр эгущыӏэуи? Хъэр къэгущыӏэ. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам епиӏорэр. إن الميت يقعد وهو يسمع خطوة مشيعه. Лӏагъэр еӏо зыкӏагъолъхьажьырэм къэтӏысыт. Хъэм узыкӏагъолъхьажьырэм уипсэ къыпыхьажьынэу къэтӏысыт. Анэги еӏо оӏут тикоилэу къехыгъэ котым ямакъэхэр. Лъакъохэр къэӏуба, лъэкъо макъэхэр, лъэуж макъэхэр къэӏух. Бэс еӏо зыгори къыдэгущыӏэрэп. Лӏагъэ. Хэт къыдэгущыӏэтэ? Хъэр ары. Хъэм укъызыкӏагъолъхьажьырэм хъэр къыбдэгущыӏэт. Лъэкъуи ӏотэр. Дунаем утэтэу зэхъум, уинэӏэ зытэгъэт мыдым хъэм укъэкӏот яӏори къуаӏощтыгъэба? Укъызэрэспэгъокӏтэ къуаӏотагъэба? Узэрэкӏэшъухьэтэ садэжь, хьаблыумэ узэрашхыжьтэр, шъугъу узэрэхъужьтэр, ахэр къуаӏотагъэба иӏони къыдэгущыӏэт. Егупшыс о мэзахэм ухэсэу уизакъоу хъэр къыбдэгущыӏэ. Джар япэрэ къэгущыӏэ хъэр. Ятӏонэрэ уифызыт. Лъэӏорэр зы цӏыф щыӏэп имыфызын. Зыгорэм къиубыти уифызыгъэ уахьадэ пшъакъоу рэузыба? Хъэм уифызыным егупшыс лӏэжъым. Са'д бн Му'адh зэлӏэм сахьабимэ ящыщэу Тхьэм иарш лъэуж къэзэзагъ. Я мэлаикэу зиӏыгъэхэр аршэр лъэу къэзэзагъ аршэр. Джэфэдзу яӏэни хьатыр рахырэ нэмыӏэкӏэ гъошъугъоны нэмыӏэкӏэ рэлӏагъэр. طيب лъэӏуагъэ пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгорэ ӏэпыкӏытыгъэмэ иӏуагъ хъэм ифызыным Са'д ӏэпыкӏытыгъэр иӏуагъ. Мعناته Са'д джа дэгъу къэтӏуатэрэ аршэ зигъэзэзагъэр зэлӏэм ари ӏэпыкӏыгъэп. Иарш рэзэзагъ, Тхьэм иарш рэзэзагъ зэлӏэм иджэназэ 70,000 мэлаикэ къехыхэтыгъ. Джэри пэтру иарш лъэуж, джэкотэ ри пэтру ихьатыр къишэкӏри пэтру хъэм ифызыгъ зыдэгъугъалъхьагъ. Ифызи еӏо къигъэлэлэжьыгъ. Тэ суӏалэ тхьапшэрыт ифызыт. Зыгор цӏыфым узифызырэм еп зэрэузырэ, зэрэкъинэ фапщэ къыпфэмыщэжьэу. Хъэм уифызмэ ӏэжъгъум, тхьапш узэрифызтэр. Суӏалэ улэжьыгъэм фэд, фэшъуаш, уидэгъугъо фэшъуаш, бгъэухьазырыгъэм фэшъуаш, лъэу дэпхьыгъэр. Удэкӏэ дэтхьынэу щыӏэр псапэхэр ары. Гонахьымрэ псапэмрэ. Уздэкӏырэм илатэ уехыба, таксием фул ошӏи, джанэ дэбэхьы, парэ дэгъу дэбэхьы, шхын дэмыхьыгъэми зиядэ бэс парэ уӏо. Удэкӏэ парэр лъэу псапэр ары. طيب ащ икъыужым лъэуж فتنة القبر. فتنة بمعنى امتحان. هيك قبشي سوا زكيش قرم تغا لا سمح الله واتوغي وزتابخي مشتم فدقوم وخرات زاوتا. طيب سم قواغاوي ميسوما مواصي وخرات زي قشتو تشاقو زب صدرب انا جا بشقاز هو صفخ بخاحكي يا انا بخر غبلغكو يا ما خخري ايو وقاو بتي نكحقي وخي وقاغا تجي قوا خوان خو قبتاب شخم زغو قوا اما قوا وخما ويغط حاجة با وشتت با فيلم تغرم تشت. طيب جافتو امتحان شئت خموز جراغ ولا حجرم جا خزجم وينقش ابرو بلغو صفخ زكا ايجهرم تحمو يبسغ بيغ خوجدي ملائكة قيخت منكر ونكير روايات تشتو قتلاغوخ تلاقي اورر يا ازرش وصا ادرش خاطه. طيب يا تابلوي غشتت انا جا يا ماخه قزرو بچتخر لوجم فدقاو بشيچر زواغورم شي اغم زاغون قزي ورم وي غاشتبا ها يعني ماخه قوي يعني قبك حن قبك ايت ماخر في معنى اش يعني ماخر وي غاشته شتا امتحان ويسبقى امرو بصريا سي اورجا خمي وقيخنخي يازرو تاقو قوت يازرو حيدشجا يغبشس ويزاقو كسي موتكم صوخت ميزقي وتجفت بس هو ويزاقو يغبشس. Мэзэхэ шъыпкъэм ухэсэу цӏыф умышӏэжьхэу муджримхэу къакӏохи, тахькъикъ яӏоба, хъакирэ уашӏымэ ущтэкӏба. Егупшыс гещту хъэ чӏыгу чӏэгъым учӏэлъ, Тхьэм укъигъэхъужьыгъ. Пшъагъэ котэу уегупшысэжьы, зыгуи къыбдэӏэпӏэшъутэп, джа тӏор къехыгъ къыбдэгущыӏэх. Ане хэт къыуиӏорэ, хэт уи Тхьэ еӏо. Тэшъуту бэс къызэрэуиӏорэ къызэрэсӏуагъэм фэдэу, пщыкӏэр рэгъуагъомэ, тэшъуту махэр уигъэщтэнэу щыт, джэшъуту къыбдэгущыӏэх уагъэзазэу. Муӏминым еӏо Аллахь субхьанэ тэхьалэм къырегъэӏот, Аллаху Рабби. Къэтэӏоба Аллаху Рабби еӏуи зыкӏэтлъыхьажьхэрэм, къызэупчӏхэ Аллаху Рабби яӏо еӏоба. Джар Аллаху Рабби къиӏот. Аникӏэ къуасӏорэ оӏорэба хэт уи Тхьэ иӏони шъути гъэзызэт дахьзэ. Штэ имтихьан. Лъеӏотэ адрэ псырием. Зимшӏэрэ рэщтэт. Бэлки си Тхьэ арэп, бэлки будхэмэ я Тхьэ. Абэ судрэр шъыпкъэр зыхэлъэр яриӏот си Тхьэ Аллаху субхьанэ тэхьалэ ящыщтэтэп джи. Тхьэм игу рэхьатэу къишӏыт. Ащ фэдэ къабз хэт пегъэмбар Мухьаммад саллаллаху алейхи вассалам. Бэс Тхьэм нэпенэу фэмыпщылӏыщтыгъэу зыхъурэм. Тхьэр тэшъуту тэшӏэ. Тхьэр зэратшӏэн нэмазэхэми тэрэзба. Хамс аукъат къытаги Тхьэр нэмазэ тэшӏы. Къыттилъхьагъэхэр тэгъэсакӏэх. Пегъэмбарэ тэшъуту тэшӏэ. Пегъэмбарэм илэжьыгъэхэр саллаллаху алейхи вассалам исуннэт тырекӏо. Пегъэмбарэм икӏэсагъэхэр тикӏас, иуджэгъугъэхэр тэуджэгъух. Амэрмэ ашъэх шъыпкъэба. Хэт уи Тхьэ Аллаху Рабби, хэт уи Расул Мухьаммад Расули. Халас хэт уи удэ квартаворы задгъэшӏэни. Ретер битэхъонус бахэби. Кӏауэ хьай къаӏошъунэу. Афэдигэ акӏорэп, езбэ зэбгъэшӏэн хэтби къиӏошъутӏэр. Иннэма яни амэл. Аллаху Рабби бгъэсакӏыщтыгъа уи дунайгэ. Джари мعنыр. طيب. бгъэсакӏыщтыгъэмэ Тхьэм ушъуигъэкӏыт, умыгъэсакӏыщтыгъэмэ лъэуж Тхьэм ушъуригъэкӏытэп. Уатэ яӏэгъ еӏо, дунаим тэ тэ зэхэхьагъэги къащтэшъутэп. Уатэ. Анэ къэтӏуатэхэр лъэур дейла лъэур фиӏэтхэр къэгущыӏэрэ гущыӏэжьы уишъузыт. Къэтӏуатэхэрэр удрэ дунаим рэхъухэрэр акъылым къимыубытынэ ит, ау умылъэгъунэ ит. Хъэр къытытхъумэ тэ щыз гуи кӏэлъэп ятӏэ. طيب بس Тхьэм тигъэлъэгъурэпи ары. Тхьэр игоу фае зыхъурэм отэкӏом, мыхэ къобэлъхьах уипшъэ къикӏрэмкӏэ. Зыго къумхьа ӏупхыжьшъут псыкӏэу тэрэзба. Тхьэм зэрэфае зэрегъафэ. Ау مثلا учиерэ пэтэу цӏыфитӏ удэкӏыгъэу рэчэхи хедыр милъых. Язрэм пчыхьэ елъэгъу зеухьи пчӏатӏэ къехы, адрэр рэтхъэжь щылъ. طيب جهنم جو كتبا يعني يجي بچحري مسترجع. ودركت الامور غيبيه عن تمثل خرار تحمي دجيج وخرزرش اخر. قبتخي قتتخمت تلورت تدوناي تلورر ودجر خرارب تلورر. از چپم يعني شي اخو جا عذاب جا قنر بس تتلورتنا اب شتو در دوناي راري ار. پیغمبر صلى الله عليه وسلم في أورا إن الميت إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه إنه ليسمع خفق نعالهم. يوا فاغر زجاغ الحجرم يوا. زوكي شكرم تكيل خر أو زجاغ الحجر يعني تكيل خز أوكي شكرم وقوت يا ثوج مع خيال فاغر أوكي شكرر. أنا أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان له ملائكة قيكني قواؤتيو ما كنت تقول في هذا الرجل محمد؟ سيبقى محمد سيبقى الله سبحانه وتعالى. سيئوتا مؤمنين قزرت واغوت حارسي تحا پیغمبر سي پیغمبر صلى الله عليه وسلم. أدرام دينم بمثلغم سيئوتر يا أشتغ زغوي سيس سؤال. محمد زاوم سؤال. تحا زاوم جارس أشتغر. أنا سيئوتا وقبصغ بسوشتغ بجي ودقوا بجي أنا جي ويتحكمت ويبزغوي واتجي دواتخ يو. جواتو قد أطعمي. ركوت يأوا دونايم تتم يأوت صف خمرة جينا خمرة رمخوبة. طيب. هيك عذاب القبر أقد أتعغر عذاب القبر. عذاب قبر مش أرق زروتها. معقول جلدة واسنا جلدة رشا صبا ويتخ قامش جقي ونك. معقول ما شو بريخم فدوك أول حنا. خم معقول عقرب رب لرا إلى آخره حمق بلتشي غحنا. خاك وتصم. أنا جو دقة صفم يشحق ريخرم جوي غشتنوش أر. زقوا خختي غي ترزبا. فيلم هتفتي أصف. صفم يشحق ريخ صفم دنايم يتلغوم جا ترزبا. صفم يتلغوم جا دنايم جا زقوا خختي ريخ كيف. طيب تمثلغوش آخر. قنو زي غشتنو. حنفع كم جا عذاب يسوت يعني الله سبحانه وتعالى. عذاب القبر أنا جا ثابت الله سبحانه وتعالى تلاقي ورا ولنذيقنه من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. تلاقي ورا دينم بمثل غير دونايم يقيني أخوت. قينم شيشة دونايم يا أخوت. أش نحبه خمجة أخوت يا نحقين فرت شاخته جهنم. طيب دينم بمثل ما دونايم يقين وخوت. Тхъэмкӏэ нахь бэ охъут, е аужым джэхьнэмым уихьат. Лъеӏорэ وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Фирхьаун рэдэӏуагъ Мусэ алейхи сэлам къыфиӏукӏуагъ. Теӏорэ хъэм кӏэлъхэу пчэдыжьрэ ахъчамэрэ машӏор гӏэзабэр ялъэгъу, къин яхъу. Ахърэтэ къызысырэм еӏо нахь дэй къиным Аллахь субхьанэ тэхьалэм лъэуж хыригъэхьатых еӏо. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам лъеӏуагъэр джэ хъэ риӏуагъ. إما حفرة إما روضة من رياض الجنة يعني хъу зыкӏагъолъхьа е унэ Джэнэтым и унэмэ ящыщэу утхъэжьэу кӏэлъыт. Тхъагъоу, ана зэжъуба тэ тлъэгъурэ, къэсӏуатэрэ коим нахьфэу, тхъагъоу Тхьэм къыпфишӏыт. Джэнэтым уиплъэу, джэнэтэр уагъэлъэгъоу, утхъэжьэу, мары джэнэтэр, мары джэхьнэмэм узихьатыгъэр, уидгъахьэрэп, джэнэтым уитэгъахьэ, мары уздэкӏотэ, утхъэжьэу уисыт. Ам дунаимкӏэ тэ шъуты отхъэжьы анахь уикӏасэр къыбдэхъумэ, мафэ къэс зыгорэхэр пшӏэмэ уикӏасэхэу, отхъэжьба? Джащ нахьи утхъэжьыт удэкӏэ, джэнэтым уиплъэу, мары уздэкӏотэри пшӏэу. Джащ фэдэ къабз тэшъуту къин къыохъум дунаимкӏэ, узэгожъы зы къин цӏыкӏу горэ зыплъэгъурэм. Джащ фэдэ къабз дикӏэӏон уиты узэгожъы зыбышхыжьэу кӏэсыт, къини къохъу, джэхьнэмэри уагъэлъэгъу. Хъэмкӏэ. Я мары, я мары. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам лъеӏуагъэр, لولا أن تدافنوا لدعوت الله أن يريكم عذاب القبر. Цӏыфхэр чӏамылъхьажьыщтыгъэ аетым еӏо, Тхьэм селъэӏутыгъ еӏо гӏэзаб къэбрэ лъэуж шъуигъэлъэгъунэу. Ана лъеӏуагъэ Ум Бишр, وهل للقبر عذاب؟ Хъэм иӏуагъ гӏэзаб щыӏа иӏуагъ. Лъэ Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам лъеӏуагъэр, ол иӏуагъ, щыӏ иӏуагъ, къэгъэшӏыгъэ котым еӏу, цӏыфхэрэм хъумэ, джынэхэрэм хъухэмэ. Арти Пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам нэмазэмкӏэ сэлам имытыгъулъэ дуахьу къихьыщтыгъэ, اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Я Аллах, я Рабб, сыкъыолъэӏу, сщыухъум гӏэзаб къэбрым. Тэ гӏэзаб щыӏи ары. Ек суӏалэр тэ гӏэзабым тыкъимыубытэнэу, тфаеп аба тыкъиубытэнэу. Джа гӏэзабым тыкъимыубытэн фэшӏкӏэ лъэ тшӏэн фае хэта? Я ау лъэ асбабу ащ ипэу лъэ асбабу яни гӏэзаб зыуигъэхъутэ лъэу яни лъэ сиботу асбабу щыӏэхэр. Япэрэр къэбзэныгъэм уехъушъутэгъонэ. Яни щаум икӏыгъ зымытхьакӏыжьынэ, ау зымыукъэбзыжьынэ. Ау цӏыфхэмэ, мэсэлэн, гущаӏэхэр зэфэбэхьых, зэщыбгъэхьатхэу. Пегъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам хъитӏу горэм блэкӏыгъ. Хъитӏумэ шъуту. Лъеӏуагъэр митӏо риӏуагъ, къин яхъуи кӏэлъых иӏуагъ, гӏэзаб яшхы. Зэрашхырэри гъошъугъонэп. Яни улэжьынкӏэ хэбнэ ялэжьыгъэр яни ӏэшӏэхэу кӏэбынэт. Лъэ япэрэр, япэрэм иӏуагъ, щаум зикӏырэм зитхьэӏыжьыщтыгъэп, зиукъэбзыжьыщтыгъэп. ӏэшӏэхба зыбыукъэбзыжьынэ. ӏэшӏэх. Зимыукъэбзыжьырэ фэшӏкӏэ гӏэзаб елъэгъу. Ятӏонэрэр цӏыфхэми ягущыӏэхэ ихьущтыгъ еӏо зэщигъэхьан фэшӏкӏэ. О, мыщ мышъутыр къысиӏуагъ, къыптэгущаӏэу сэӏогъу мышъут еӏуи, хъэбархэр къеӏуатэ, щтэ зэщигъэхьатых. Тӏэйб, джахэмэ еӏо яшхыт гӏэзаб. Гӏэзаб къэбрэ. Ащ къыужым амдэзым уехъушъутэонэ, ау нэмазэ пшӏынэ амдэз умыӏоу. Ау зыгорэм къин ехъу олъэгъу удэӏэпӏэшъут удэӏэпӏэрэп. Лъеӏорэ зы гӏабд горэ еӏо хъэм مية جلدة يتخي قامش 100 مرة يوتخو يا تحم يلأو أنا يا رب قسم غاوخ قسم غاوخ يوزي واخ زي وكم روز غنم أجرم أهو قنا غش غب يعني قزتك جم يقوى يا وبجغ يقوى شتفق سوا في آخر نما زز بشا يقوى أم دزوم خصوصيو يعني يبوى قطعت كريب يعني عذاب زوي غشلا وشتر تيب تحب حق جناح تغاخر كتبي تحب يرجو بشيس جناح يغاخر آدم عليه السلام تي صاغر تحب قرية أم دم تشوفوا يمدلا راك قبريكي واحد زي تاقم جنتم قرية إيجا تحب يعني إبليس لي صاغر تحب قرية يخي سجدة سيكتب زي أم يا حياتم ملعونو جهنم يحاتو ياتفو واحد زي قاغر يعني تتحب شرتها وقما فم زينة زي لجرر بصاشكم دغوترا فيشون فاي بساحة كولي إيفارمين الشا زي حرام ها جا جا مجا جا ويغيوكت فيشاغ واحد بايشاغ يبوز أي عن زرشلته قزاو بترم يعني طبعا قشاغو أقيد أحرق قشاغو في زي حلالو يمكو نمشرشم جن كما ياكو فيشاغر يعني يبوز أشكوتا تيبلو يعني تحمق في مغونا راب تحمق وش أوز فكر قب في غود جي ويا نحو وشيمي وتصاب وبزاجمي يا حاتم وبزاجامي تحمي ده جويك قيك وقغازق في غود. Бэс тэ тыкъыздэгущыӏэрэр дунаим утэтынэр ары уфимыгъапэу, гонахьэу бгъахъэхэрэмкӏи Тхьэм зыгуи къыуиӏотэп пшъошъу. Ыкӏи арба къызэрикӏырэр, рэхьатэу тщыӏэу, пиццэ тшхыу тыдэкӏмэ, удэ тӏусмэ, мыдэкӏэ тӏусыжьмэ, къэтчъыхьэу нэпэ инэу, ӏоф нахьхэмэ тадэсэу, пшъашъэмэ тадэгущыӏэу, тхъагъоу тылэжьэу, истигъфари къэтымыхьыжьэу, нэмазхи тымышӏыхэу, динми тыпымылъэу. Тхьэм тыкъытигъэхъуагъа зыдгъэтхъэн фэшӏкӏэ дунаим, яни. Хъалас, бгъэтэшъутэу нэпэ инэу зыбгъэтхъэт, джау зегупшысэтэ. Ара, аущтэу щытэхэт хьайуанхэр ара тэрэзба? Хьайуаным тэшъутэу рэшхэт, тэшъутэу джыхэпкӏэт бзым, хьайуанэ бзым, джары игугъэр. Цӏыфэ афэшъэп къызфигъэхъугъэ Тхьэм. Цӏыфэ къызфигъэхъугъэр тэрэз зыбгъэтхъэт, зымыгъатхъ зыгоми ыӏорэп. Бэс дунаер дахэу пшӏын фэшӏ, ипэ лъыбгъэкӏотэн фэшӏ, цӏыфмэ яшӏуагъэ зэбгъэӏижьын фэшӏ, إلى آخره. طيب. Ибн Къайим лъэкӏэ фэшӏкӏэ ыӏорэ, гонахьэу бгъахъэхэри уигукӏэ, уинэкӏэ, уитхьакӏумэкӏэ, уилъакъохэмкӏэ, уиӏэхэмкӏэ, джа котэ еӏо, джахэмкӏэ еӏо, гӏэзаб къэбыр охъушъут еӏо. طيب, тэубэ къэмыхьыжь зыхъурэм. Арти еӏо, гӏэзаб къэбырым ӏэпикӏтэ макӏэ. Щтэ мафи чэщи еп титхьакӏумэхэмэ мыхъунхэ ятэгъэӏо. Тижэмэ хъэбэр фади щыӏэ, хъуанэрэ, цӏыфмэ уатэгущыӏэтырэ фадихэ къыдэтэгъэкӏы. Тинэмэ ӏуртӏахэ ятэгъэлъэгъух. Джахэмэ истигъфар къэтымыхьыжь зыхъурэм еным, Тхьэм тимышӏахэу къин къытигъэхъут. طيب. هيك تشتو أبيكت إن شاء الله جشجا قتوخت خم يا عذاب تشتو أبيكت يا بدا دغو دغوش أر شهيد وصلنا أرقي قد في فنيت بس فوجي قد أوتت شهيدر تحم فشجا رزاور وكا. طيب يوبچغخ شتا يا رسول الله شهيدم يا موبچغره سؤال يا منكر نكير قيه طابع شتا يا موبچغره شتا قين يمخره تلاقي واغر يقتي واقينو يخور زاوم يقوت هتو زخم شتا زاوم ويغديلت با زاوم يغشتت با شتا زغشلش تا ويجيجنيت ارتي يعني قاقينم زر ابيك غير يقتي وا ارتي تحم تلوج قيشرب امتحان 10 دقائق تلاقي ورت حم قريتي ويا بدو يلقيك وتغتتو قشيك غتتو تحم فريغ غوي او يقول حكوتا رو يلقيك غتتو يا بدو فريغ غوي انا جي راسر بترو جلتم قصدي حتر قريغه لغوي انا جي قشريت لي و حلة الإيمان يعني الساعة كوب أنفدو إيمانم كغسيكو أنا جي وعذاب قبر أبيخ عذاب قبر شي أبي يعني إكسبريس أنا آخرت ما فين قصدي جخرم رشتن شي أب صفكت رشتت آخرت ما فين قصدي جرم يج رشتت أب أنا جي ويش حا ملكم تشتو تاج قتر الحاجة شتو قتر الحال أنا تلاقي ورا قراغشت في زخوت 72 في زخوت 72 حور عين ما يعشش فيه أنا جي ويا وجرر يغنى وششو 70 جهنمي حتغو سو عريخ دينم فدو يعفوتوني جهنم قريشجتك يعني جهنمي حتغكو يا دق شأني تو يحترق جهنم قيجتك يبغى تحمق فريشة كترة طيب سيتا تحنفظ يات ونرى سورة تبارك ويجنا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تحبي تورا ريفعرة جاش تش قسي جرا عذاب قبر إن شاء الله أبيكت تيورا إن في القرآن سورة 30 آية 30 آية كحرة شفعت لرجل حتى غفر له يعني فوشاي أو شفيعو فوق شعاب ونفدو تحم قفريغ وغفنس عذاب قبر نس أبيكت ما أشيش يعني أشيقو جنب ساعة بخر جفش جش تقطع على الأقل تحم قتيل حاجة تشغل جخ يعني فرد خ نجم فدو نمازم فدو حرام فخوم غخنم فدو اشتجي خر خم يقب داب أجدب تلاقي ورر نمازر يقوى سمقوم قوشت جابغوم قوشت مثلا زكاتر نجر وش حي باكيك إلى آخره ويلاقي باكيك أدرب سابقة تصف مواد ودقوش بصغ زغورم صشاسة ودلجار بيدحو إلى آخره بسابة كوتر يعني كوتر بسابة نيت قابزت حنفش جزب بصرم جاب سابة خر تدقي وقاوش حد ملائكة موجة قكون في أورام قب شأنو لا موجة قموكيوت يناقب تيغته موجة قكون في أورام معذر دوكشات موجة قكون في أورام زكاة دوكشات أرتيجي خو اللي جرم شو مير روشك وسته زقوم أزخرم يا بقوك واز بقوك رم ثلو إيمان زقوية تكافر بس بسنجد إيمان تيا يا وقنا جنيت روفا سيكوي بثلو قبل حاغنيت طيب 10 دقائق جمعة ششو يا جمعة ما فوت لنا يعني جمعة ششت لو يعني خميشي نبى خميس ما فما ششة طيب يا جمعة ما فو وصلنا سويج إن شاء الله عذاب قبرهم أبي هديو من مات ليلة الجمعة أو يوم الجمعة أجير من عذاب القبر وجاء يوم القيامة وعليه طابع شهداء يعني آخرت ما يا تششة يا ما فوز لنا جمعة فإن شاء الله عذاب قبرهم سو الله سبحانه وتعالى أبي خيو. Ащ фэдэ къабзэу яужырэ, иншаллах, Ибн аль-Каим лъеӏорэ, цӏыфэр еӏо бысмэнэр чэщ къэс зыгъолъыжьырэм, яни ишӏуагъэ къэкӏотмэ ящыщ, егупшысэжьыт. Лъэнэ пэсшӏагъэ, псапэу, лъэнэ пэсылэжьыгъэхэр гонахьхэу. Лъэужыджэ Тхьэм нахь пэблагъэу сыхъугъ. Лъэ ишӏуагъэ сиӏиман кӏигъэкӏынэу сылэжьыгъэхэр. Зэгупшысэжь о зэбэшӏэжьба. Яни о зэбэшӏэжьы, зыдэгущыӏэжь. О пӏони учъыежьытэп. Тэшъутын неущи нахь дэгъу сыхъут. Маӏалэщ, непэ уипшъэ къикӏыгъэп аба, псапэ горэ улэжьынэу, нэмазхэр тэрэзэу къыпфэшӏыгъэхэп. Егупшыс, неущы сшӏытӏу. Я непэ уипшъэ къикӏырэ неущы сшӏытӏу. Я бэс бин мэрэ чэщ къэс учъыежьэу, мафэ къэс учъыеу емыгупшысэу ар дэгъоп ар. Арти, о цӏыфэр джащтэу зегупшысэрэм, амэ ошӏа о халас нэмазхэр неущырэм кӏэдзагъэу нахь сагугъут, нахь къезгъэжьэт, нахь псапэхэр сылэжьыт, нахь сымыгушӏорэмэ цӏыфмэ садэгушъопсы сыублэт, цӏыфмэ садэӏэпэт, сишэнхэр нахь дахэу сшӏытых. Тэубэ къэбэхьыжьи, я Рабб къысфэгъэгъу, зыкъыздэмышӏ. Джащтэу узылъэрэм лъэужэу улъэт, къабзэу олъэ, тэрэзба? Амырмэ гонахьмэ уахэтэу узылъэрэм, узэрэлъагъэм тэтэу укъэтегжьыт. Ана цӏыфыр щыдгъор ылъэт ишӏэрэп. Къэкӏонхи ыгу лӏэрагъэ амырэу ахэр хэт зеупчӏхэр пегъэмбармэ язакъу. Пегъэмбархэмэ мэлэкил моутэ къызехырэм сыкъехыгъ уипсэ хэтхынэу. Бэс тэ фэдэ тхьамыщкӏэхэр къоупчӏытхэп. Къехынхи уипсэ хатхыт. Арти лъэуж еным уфэхьазырынэр ары, лӏэныгъэм еным уфэхьазырынэр ары. Джа псапэхэмэ уапылъэу зыхъурэм, Аллах субхьанэ тахьала уинэ кӏэмыкӏэу зыхъурэм, Аллах субхьанэ тахьалэм лъэуж укъигъэукӏытэжьытэп. Уигу илъэу зыхъурэм Тхьэр уи дунайкӏэ, ахърэтым Аллах субхьанэ тахьалэм лъэуж укъигъэукӏытэжьытэп. Иншаллах, Тхьэм селъэӏу, азаб къэбыр зэрэщыӏэм фэдэ къабзэуи къэбырым джэнэти щыӏ. Яни къэбыр тхъагъуи щыӏ. Къэбыр къини щыӏэба? Къэбыр тхъагъуи щыӏ. Иншаллах, къэбыр тхъагъоу Тхьэм тихъэхэ къытфишӏытых. Къэбыр къиным тыхрищын. Тхьэшъуегъэпсэу шъукъызэредэӏугъэ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله آمين. فعما دوح قافت حجت طلعهما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأزواجا خيرا من أزواجهم وأدخلهم الجنة وقهم من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رحمة للمسلمين عامة الأحياء منهم والأموات. لهم منا ثواب سورة الفاتحة. Къэтӏотахэ фадыю къимыкӏыжьынэу хэти ерэгупшысэжьи къэпӏотэнэрэп яни. Хэти зыгорэ илэжьынэр ары. طيب хэти ерэгупшыс тэшъуту тиӏиман кӏытгъэӏет, тэшъуту нахь джамием тихьат. Тек مثلا джамием тхъабэм шъуту ныбжьыкӏэ закӏэу исмэ. Лӏыжърэ 50 60 зиныбжьхэмэ я закъо имысхэу. Мэшъуту исмэ тхъагъоба. Я мэшъуту зэӏукӏи зыгорэхэр зэдэбгъэпси. Бэ пшӏэшъутэ. Коимджэ тхьамыщкӏэхэр егъэзыгъэхэ дэс уадэӏэпӏэшъут зыгорэм иунэ مثلا игъэкӏэжьырэ удэӏэпӏэт إلى آخره егъэзыгъэхэ щыӏэхэба. Хэхалъэм армэр зэӏэтхыгъэ. Бэ щыӏэ пшӏэшъутхэ يعني псапэхэу коимджэ يعني узэкӏасэу джэшъуту узэхэтшъут يعني. Амэрмэ лӏыжъэу зыхъужьырэм къэбгъэзэжьмэ гукӏары зыхъукӏ къэбгъази пшӏагъэр ары. بارك الله فيكم.